Нохчийчуьрчу Итон-Кхелара вахархо Шемарчу гӀаттамхойх дӀакхетта аьлла шеконаш ийцина ницкъаллин структураша. Дийцарехь, масех шо а хилла иза Ислам пачхьалкх шех олучу тобанах дӀакхета Шема дехьаваьлла, амма бехктакхаман гӀуллакх кхаарин дийнахь долийна цунна дуьхьал. Ткъа оцу юккъехула Ислам пачхьалкх шех олучу тобанан декъашхоша байина дӀабоьхкина нах карийна Цхьаьнатоьхначу Къаьмнийн Организацин Иракъ къилбаседанехь а, малхбузехь а. Хьалхо даишхоша шайн долахь латтийначу пачхьалкхан кӀошташкахь лаьттах боьхкина хилла и нах. Масех эзарнашкахь байина нах бу буьйцурш, амма билггал маса стаг ву ала хала ду. Беллачийн чалхе талламаш беш, белхаш болийна говзанчаша. Шен даржах пайда а оьцуш, хьарамлонаш лелийна аьлла шеконашкахь латточу Малгобекан мэро Мамилов Шарпуддис дарж охьадиллина шен лаамехь. Талламчийн версица, харц кехаташ кечдеш, ахчанаш къайладохуш хилла цо. Нагахь бехк тӀечӀагӀбахь, 10 шаре кхаччалц набахтехь яккха хан йогӀу цунна. Делахь а, гӀалин куьйгалхочо дарж дитарх а, цунна дуьхьал бехк-зуламан гӀуллакх даккхарх а официалехь дӀакхайкхийна дац. Кху беттан хьалхарчу дийнахь Венехь догучу цӀа чуьра нах кӀелхьарбохуш гӀо дина нохчийн мухӀажарш лоьхура интернетехь масийтта дийнахь. Полисхоша дийцарехь, нах чохь бехачу доккхачу цӀа чуьра цхьана хӀусамехь яьлла хиллера цӀе. ЦӀе яйархойн орца кхачале тидам хиллера луларчу хӀусамехь бехачу нохчийн мухӀажарийн дуьххьалчу цӀийнан корашкара ара оьхучу кӀуьра. Шаьш динарг кхин доккха хӀума а дац, ишттачу хьелашкахь муьлххачо ден дерг ду аьлла хиллера кегийрхоша. UFC-н чемпионе Нурмагомедов Хьабибе шен гӀоьнча хилар дехна Дагестанан куьйгалхочо Васильев Владимира. Кеста цхьаьнакхета везаш ву шаьш шиъ, цигахь жоп лур ду ша аьлла дӀахьедина латархочо. Иштта Дагестанан цӀарах лаккхара совгӀат дина чемпион шинарин дийнахь. Ткъа цуьнан дена Нурмагомедов Абдулманапна а, тренерна а медалш елла спортехь кхиамаш бахарна аьлла. Иштта бу Маршо радион боцу хаамаш. ХӀорш, кхин берш шуьйра бовза таро ю тхан сайтехь.